Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тухтӑр пулӑшӑвӗ кашни яла. Элӗк районӗнчи Йӑлкӑшра паян ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Иртнипе паянхи юнашар республикӑра тӑваттӑмӗш хут пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ иртрӗ. Ҫӗр хуҫисем, республикӑри фермерсем пӗр-пӗрин опытне ӑша хываҫҫӗ. Фермер кунне ирттерчӗҫ вӗсем. Чӑваш Республики хӑйӗн тӗп патшалӑх уявне, Республика кунне паллӑ тӑвать. Тӗп мероприятисене ирттерме кӑҫал Элӗк районӗ тивӗҫнӗ. Уяв тӗлне вӑл хӑй сӑн-сӑпатне самай ҫӗнетнӗ. Тӗп урамсене тата лапама асфальт сарнӑ, уҫӑ пӗлӗт айӗнче парк-музей уҫнӑ, ял варринчи пӗвесене тасатнӑ. Элӗксемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те савӑнчӗ. Элӗк салинче мӗн иртенпех юрӑ-ташӑ кӗрлет. Ку уяв палли. Анчах элӗксем пурне те хӑйсем мӗнле пурӑннине кӑтартма тӗллев лартнӑ. Уява культурӑпа кану лапамӗнче ача-пӑчасем уҫрӗҫ. Унтан районти пултарулӑх ушкӑнӗсем сӑмах илчӗҫ. Тӗрлӗ ӑста валли те вырӑн пур кунта. Вӑрнар районӗнчен килнӗ Валерий Скворцов мӗн пӗчӗкрен хуҫалӑхра усӑ курмалли техника ӑсталать. Уйран уҫламалли хатӗртен пуҫласа утӑ пуҫтарса тӗрке тӑвакан техника тума вӗренсе ҫитнӗ вӑл. Ӑна ҫулталӑк пуҫтарнӑ. Ку заводской, куна комбайнтан, комбайнсен ӑна мӗн тунӑ, это кӗскетнӗ, а ыттисене веҫех хам тунӑ. Вот, допустим, ҫак барабанне ӑна листран ҫавӑрса мӗн хам тунӑ. Валерий Скворцов пек ӑстасем хӑйсен техникине 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин конкурса тӑратнӑ. Ывӑнсан тата пушӑ вӑхӑт тупӑнсан Элӗксем малашне парк-музейра канма пултарӗҫ. Вӑл тури чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллаштарать. Килти пыл-сӑра, кӑмакари апат. Мӗн кӑна тутанма ҫук кунта. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсемпе килти япаласем те хамӑрӑн историе ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калать, эпир хамӑр культурӑна манмастпӑр, эпир хамӑр культурӑна перекетлесе пыратпӑр, сыхласа пыратпӑр. Ҫав культурӑна пирӗн ҫамрӑксене парас вӗт малашнехи пурнӑҫре, мӗншӗн тесессӗн ҫак культурӑна эпир пӗлетпӗр пулсассӑн, пирӗн ҫынсем ырӑ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ, пирӗн ҫынсем ӑслӑ пулаҫҫӗ, пирӗн ҫынсем яланах ӗҫчен пулнӑ, ҫак ӗҫченлӗхе ҫухатмаҫҫӗ, вӑл пирӗн пуянлӑх. Паянхи ӗҫ хастарӗсене уявӑн тӗп лапамӗнче чысларӗҫ. Хисеплӗ ята е патшалӑх наградине ҫакӑн чухлӗ халӑх умӗнче илме уйрӑмах чыслӑ. Уява районта тӗпленнисем ҫеҫ мар, кунтан ҫамрӑкла тӗрлӗ региона тухса кайнисем те, хӑнасем те чылайӑн килнӗ. Апла пулин те районӑн пурнӑҫӗпе аталанӑвне Хак пама пултаракансем, паллах, кунта пурӑнакансем. Элӗк салинче урамсем тасалнине, ҫуртсем ӳснине, ҫулсем юсанине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кунта ачапчасем валли вот нумай вылямаллисем пур. Ҫав енӗпех та спорт енӗпе питӗ лайӑх хатӗрлесе ҫитернӗ. Веҫех йӗркелесе ҫитерчӗҫ. Чечексенчен особенно хитрелетсе ходит. Ампӑх унта чечек. Элӗк палламалла мар. Элӗк палламалла мар тӗсне улӑштарчӗ тес пулать ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Кӗскетнӗ, а ыттисене Элӗк районӗнчи Йӑлкӑш ялӗнче те паян уяв. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫрӗҫ кунта. Юлашки ҫулсенче районта ҫӗкленӗ тӑваттӑмӗш ФАП ку. Ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн фельдшер пункчӗ уҫӑлни пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вӗсем ӑна республика Пуҫлӑхӗ ялсенче ФАПсем тума йышӑнсанах кӗтме пуҫланӑ. Текех тухтӑр патне район центрне каймалла мар, вӑл халӗ ялах килсе ҫӳрет. Фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлни пире пурне те савӑнтарать. Мана хама пилӗк ача амӑшӗ пулнӑ май ҫак сывлӑх учрежденийӗ уҫӑлни пуринчен те ытларах савӑнтарать темелле. Мӗншӗн тесен ачасем ҫитӗнтернӗ вӑхӑтра тем те тупӑнать. Халӗ ман инҫе ҫула тухса каяс ҫук, тӳрех кунта килме пулать. Виҫӗ ҫул хушшинче 100 фельдшер пункчӗ турӑмӑр. Кӑҫалтан тата тепӗр 50 фельдшерпа акушер пункчӗ тума палӑртнӑ, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Шалта хӑтлӑ, ҫутӑ, мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Республика Пуҫлӑхӗ пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнипе кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе Элӗк районӗнче ҫеҫ ҫӗнӗ йышши тӑватӑ ФАП ӗҫлет. Ҫитес ҫул Мӑн Карачура ялне те кун пек савӑнӑҫ ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Кивӗ ҫуртран ҫӗннине Атӑл леш енчи тӑхӑр ҫемье ҫӗнӗ хваттере куҫрӗ. Хваттер уҫҫисене Михаил Игнатьев пачӗ. Юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннине куҫарасси патшалӑх тивӗҫӗ. Пӗтӗмпе Атӑл лешӗнче пурӑнакан 400 ытла ҫемье 2017 ҫулччен ҫӗнӗ хваттере куҫӗ. Халӑхӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пур ыйтӑвне те вӑхӑтра татса пама тӑрӑшатпӑр, хамӑр ҫине илнӗ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫлатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Хваттер уҫҫисем илнисен шутӗнче 84 ҫулти Александра Степанова та ку телее нимӗнле виҫепе те виҫеймӗн тет хӗрарӑм. Сире питӗ пысӑк спасибо. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑхӑта яланах кӗтсе пурӑннӑ. Халь эпир ватлӑхра хӑть ӑшӑ пӳртре ларатпӑр. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те сивви те, кантӑкӗсем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра плита лартса панӑ. Паян тесен паян куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Асӑннӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри 7000 ҫемье хӑтлӑ хваттерлӗ пулнӑ. Патшалӑхӑн ятарлӑ программи 2017 ҫулччен ӗҫлӗ, эппин ытти ҫуртсем патне те черет ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Икӗ хут уяв. Паян Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава Ангел кунне уявлать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна ҫак ятпа саламларӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Калуга тата Боровск митрополичӗ Климент хутшӑнчӗ. Варнава митрополита Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев менелник ячӗпе саламларӗ. Чечек ҫыххипе Республика кунӗ умӗн пичетлесе кӑларнӑ «Чувашская республика» ятлӑ ҫӗнӗ кӗнеке парнелерӗ. Унта республикӑри паллӑ ҫынсен, вӑл шутра Варнава митрополит пирки те информаци вырнаҫтарнӑ. Вӑл Шупашкар кафедринче 40 ҫула яхӑн вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра икҫӗре яхӑн чиркӳпе ҫичӗ мӑнастырь юсаса ҫӗнетнӗ. Митрополит Варнава Михаил Игнатьева тав турӗ. Малашне те чӑваш правительствине ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пил пачӗ. Сергий Радонежский ячӗпе хута янӑ храма ҫӗклесе пӗтерме ыйтрӗ. Ҫак таранччен ӑна ҫӗклеме 6 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. Ӗҫе вӗҫлеме 7 миллион кирлӗ. Храма ҫӗклесе пӗтерме шантарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Чӑвашсен 30 проценчӗ Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнать. Тӗрлӗ ял-хулара тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсем паян Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енре Республика кунӗпе пӗрле Акатуй кӗрлерӗ. Пӗтӗм чӑвашсен уявне кӑҫал тӑваттӑмӗш хут уявларӗҫ. Оренбург облаҫӗнчи чӑвашсем Акатуй ҫитессе кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Каятпӑр-и текен ыйту пулма та пултараймасть теҫҫӗ вӗсем. Чӑвашсем Раҫҫейри кашни регионтах пурӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ вӗсене виҫҫӗмӗш ҫул пӗр лапама пухать. Оренбург облаҫӗнчен кӑҫал икӗ ушкӑн килнӗ. Ачасен Шурӑмпуҫ ушкӑнӗ республикӑра пӗрремӗш хут. Инҫе ҫула кӗскетсе килтӗмӗр. 700 ҫухрӑмран кунтан эпир пурӑнатпӑр. Ну, часто кунта килетпӗр. Килес килет, чӗре туртать. Ҫавӑнпа та юрӑсене чӑваш хамӑр атте-анне юррисене юрланисене манас мар тесе юрлатпӑр ҫав юррисене. Ачасене те вӗрентсе хӑварасшӑн. Чӑвашсем мӗн авалтанах йышпа пурӑннӑ, ҫурт тунӑ-и, тыр-пул пуҫтарнӑ-и, нимене пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫинчи пулӑмсенчен ытларахӑшӗ историре юлнӑ. Йывӑр та сӑваплӑ ҫӗр ӗҫӗнче техника самай пулӑшать. Ҫуртсене мӑнаҫлӑ экрансемпе хӑпартаҫҫӗ. Апла пулин те кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ ӗмӗрсем иртсен те улшӑнмасть. Акатуйӑн пӗр канмасӑр ир-ирех тӑрса Акатуй юрри-ташши сана мухтаса. Эпир Етӗрне районӗнчи Лапракассинчи культурӑпа кермен ҫурчӗ ҫумӗнчи ушкӑн, Латус ушкӑнӗ. Ҫак уява эпир Акатуйне ӗнтӗ халӑхсем хушшинчи пӗрлӗхе курма тата халӑх, хамӑр халӑх ӗлӗк йӑларан йӑлана куҫса пыракан йӗркесене мӗнле тытса пынине курма тата кӑтартма килтӗмӗр. Акатуй ҫӗр ӗҫченне мухтакан уяв. Паян сцена ҫине республикӑри паллӑ фермерсене кӑларчӗҫ. Чӗрӗ парне те пулчӗ. Ҫак такаран авалхи йӑлапа шӳрпе пӗҫерсе ҫийӗҫ. Хӗрлӗ тӳремрен инҫех мар Анне монуменчӗ ҫывӑхӗнче республикӑри кашни район кил хушшисене йӗркелерӗҫ. Кашниех хӑй ӑсталӑхӗпе пуянлӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Ку та чӑвашсен ырӑ енне кӑтартакан пулӑм. Кашни килтех хӑнасене хапӑл, сӗтел ҫине чи тутлине кӑларса лартнӑ. Ҫапла чӑваш халӑхӗ ӗмӗртен ӗмӗре чи ырӑ енӗсене упраса пырать. Ҫак пуянлӑха пирӗн нихӑҫан та пӗтермелле мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пуянлӑх вӑл культурӑпа ҫыхӑннӑ, чӑваш халӑх культурипе. Вӑл культурӑна эпир пӗтерсен пирӗн чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ пӗтме пултарать тесе каласшӑн. Ҫавна та эпир хамӑр влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем пӗтӗм май туса паратпӑр. Ҫынсене савӑнмашкӑн, ачасене ҫак уявсенче ҫӳресе, курса, савӑнса ҫак культурӑна малалла аталантарса пымашкӑн вӗрентетпӗр. Республикӑра паян 1300 ытла фермер. Пӗлтӗртенпе вӗсен йышӗ 5% ӳснӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ паян фермерсен кунне пуҫтарӑнчӗ. Ҫапла майпа тин ӗҫлеме пуҫлаканнисем аслисенчен вӗренме, сӗнӳ-канаш ыйтма пултарчӗҫ. Ҫак фермерсем юлашки 5 ҫулта ҫемье ферми тата тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑра ҫӗнтернӗ. Пурӗ 250 ҫын пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Ҫак пулӑшупа эпир 18 пуҫ ӗне илтӗмӗр. Вот. Хамӑр укҫа-тенкӗсемпе тоже ӗнтӗ вӑл укҫа ҫине шанса анчах мар, хамӑр укҫасемпе те илсе. На литр отгруженного молока пирӗн халь субсидисем килсе пӗлтӗрхи укҫасем килчӗҫ, питӗ тоже пулӑшрӗҫ пире. Вот, конечно же, кам ҫӗрсемпе ӗҫлет, вот эпир халь кӑҫал подороже 16 год акса турӑмӑр 410 гектар. Естественно, пирӗн топливо питӗ нумай каять, удобренисем кирлӗ. Ҫак удобренипа топливосем ҫине субсидисем пулсассӑн питӗ лайӑхчӗ пире валли. Фермерсем агропромышленноҫ тытӑмӗнчи мӗнпур ҫӑмӑллӑха тивӗҫеҫҫӗ. Паян кивӗлле ӗҫлеме юраманнине палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Кивӗ фермӑсене ҫӗнетнӗ чухне чи малтанах маччине ҫӗклемелле, выльӑха сывлӑш кирлӗ. Сырӑша апат пама пӑрахмалла. Пӗрремӗшӗнчен унта вӑл кӑвакарать, выльӑх ҫиме пӑрахать. Ӗне умӗнче яланах шыв тӑмалла. Халӗ апат салтакан машина ҫук пулин те утса ҫӳреме 5 метртан кая мар хӑвармалла. Унсӑрӑн каярахпа техника туянсан каллех юсав ирттерме тивет. Выльӑх апатне вара ҫу уйӑхӗнчех хатӗрлеме пуҫламалла. Каярах вӑл ҫӳллӗрех пулать, анчах тутлӑхлӑ япаласем юлмаҫҫӗ. Фермерсенчен чылайӑшӗ ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пырать, пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Тепӗр чухне вара пӗр ӗҫ теприне алла илме хистет. Юрий Алексеев акӑ чылай ҫул хурт-хӑмӑр тытать. Малашне вӑл 100 ӗҫӗпе те ӗҫлесшӗн. Эпир ӗнтӗ нумай ҫул ӗҫлекен, нумай ҫул ӳсекен курӑк вӑррисемпе вӑррисене хатӗрлесшӗн, туса илесшӗн. Ҫавӑнпа та ӑна туса илме пирӗн кирлӗ складсем. Вӗсене, чтобы сутма, хатӗрлеме уйӗсене илтӗмӗр ҫапла эпир, чтобы пирӗн хамӑр пасека йӗри-таври ҫӗрсене пӗтӗмпех илтӗмӗр. Вот ҫапла, ну, хурт-хӑмӑрсем, вӗсем хӑйсем нумай ҫул ӳсекен курӑксене опылят тусассӑн продукци те ытларах, вӑррисене те ытларах илейрӗпӗр. Канаш районӗнчи Никоновсем 100 ӗҫӗпе 1994 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Малтанах пахча ҫимӗҫ ӳстернӗ. 2007 ҫулта 3 ӗне туяннӑ. Тепӗр 7 ҫултан Ҫемье ферми программӑна хутшӑнса ҫӗнӗ вите туса лартнӑ. Малтанах ҫӑмӑл пуласса ан кӗтӗр, кредит та памаҫҫӗ, сӗте те йӳнӗ хакпа туянаҫҫӗ, тет Вера Никонова. Апла пулсан та яланах выльӑх шутне ӳстерме тӑрӑшӑр. Ҫакна вара кредитсӑр тума май ҫук, тет вӑл. Ҫак фермерпа пуҫласа каяс пулсан пӗрремӗш пӑхмалла хусамӑн эсӗр ҫак ответственность пӑхмалла. Мӗншӗн эсӗр хусамӑршӑн налог тӳлемелле, кама ӗҫе илетӗр налог тӳлемелле, тата статистика ытти органсене отчетсем памалла, вӗренмелле ҫак государственно енӗпе ӗҫлеме. Вӑл пӗрремӗш. Тепремӗш вӑл ҫакӑнта сирӗн ҫӗрсем пур-и е ҫак фермӑпа ӗҫлеме майсем пур-и тесе шутламалла. Фермерсем валли йышӑннӑ программӑсене те улшӑну кӗртмеллине асӑнчӗҫ ларура. 5 ҫул каялла 1 миллион тенкӗпе трактор туянма май пулнӑ, халь вара ку ҫителӗксӗр. Ҫав вӑхӑтрах кашни 500 пин тенкӗ пуҫне пӗр ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвне ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва республика хӑй тӗллӗн татса параймасть. Сӗнӳпе федераци правительствине тухмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Чӑваш Енре 14-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурса ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ. Тӗрлӗ регион маҫтӑрӗсем 2 кун хушшинче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ӑмӑр. Ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен 54 ӑста килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте наци музейӗн картишӗнчи пултарулӑх ҫурчӗсенче вырнаҫнӑ. Пир тӗртекенсем, тӗрлӗ пукане ӑсталакансем, тӗрӗ тӗрлекенсем, йывӑҫ касса эрешлекенсем. Мӗн кӑна хатӗрлемеҫҫӗ ҫак ӑмӑртӑвӑн ӑстисем. Кашни чатӑр асамлӑх тӗнчине йыхравлать. Чӑваш Енрен кӑҫал 20 ӑста хутшӑнать. Вӗсенчен пӗри Нина Варганешева. Ку конкурсра вӑл шӑрҫапа пир тӗртсе масмак тунӑ. Унӑн вӗренекенӗсем те нумай. Пиллӗкмӗш-улттӑмӗш класс хӗрачисемех ҫакӑн пек пиҫиххисем ҫыхма пултараҫҫӗ. Ӑстаҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурса вӑл кӑткӑс ӗҫсем хатӗрлеме тӑрӑшнӑ. Кашни ӑстан хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Ну, самый пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл, мӗскер, ҫыннӑн нумай тӑрӑшни кирлӗ, тӑвас килет, ӗҫлес килни кирлӗ, ывӑннине пӑхса лармалла мар, тӑрӑшмалла. Кашни килмессеренех ӗнтӗ мӗн те пулсан урӑххи тума тӑрӑшап эпӗ. То шӑрҫапа ӗҫлеп, то пир тӗртеп. Унта тата халь вӗт пирӗн пур ҫакӑн пек дощечка текен япала тӑваткал дощечкӑсем. Ҫавӑнпа дощечкӑпа та ӗҫлесе пӑхнӑ эпӗ. Нумай, нумай, ну, кашни, кашни ҫулах мӗн те пулсан интереслӑраххи, тӗрӗс, урӑхлараххи тума тӑрӑшап. Ҫулран ҫул ҫӗнӗ юхӑмсем аталанса пыраҫҫӗ, ӑстасем тата та илемлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Конкурса пӑхма килекенсем валли ӑсталӑх класӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хӑнасем питӗ кӑмӑллӑ. Тӳресем вырӑнта ӑсталанӑ ӗҫсене тӗрлӗ номинацире йывӑрлӑхӗпе хӑйне евӗрлӗхне кура хаклаҫҫӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркине упранӑшӑн, сайра йышши тӗл пулакан хатӗрсем тунӑшӑн, ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑшӑн ятарлӑ парнесем параҫҫӗ. Гран-прие чи сумлӑ парнене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен чи ӑста маҫтӑр тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Уяв ячӗпе сире чипер юлӑр!